jest to ostatnie twoje ze mną pożegnanie? Słyszysz? Słowików śpiewanie. Chcę mi się płakać. Biedna ja. Biedna. Nie wiem. Ja na tym świecie nie pragnę niczego. A jednak ja nie jestem szczęśliwa. Ja nie wiem, co mi jest. Siedząc teraz z tobą pod Modrzewiem, zdało mi się, że jakaś okropna godzina dzwoni w nocnym powietrzu. Wczoraj moja sina szpileczka turkusowa, którą mam po matce, złamała się. To mała rzecz, lecz na okładce książki od nabożeństwa zapisałam sobie ten dzień jak zły dzień. Boże, skądże przyszło tobie odjeżdżać? Ty mi nigdy nie mówiłaś o tym. Zostanę sama. Lecz ty odjeżdżasz z powrotem. Nie. Więc nigdy tu już nie powrócisz. Żałośnie mi nucisz, jak szpaczek, co jednego nauczone słowa nie rozumie i gada. Chodź tu, klęknij mi wasze. Cóż tak nieserdecznie żegnasz się? I ty mówisz, że się żegnasz wiecznie? Ja ciebie nie rozumiem. Chodź. Czoło waszmości okropnie zimne. Milcz. Milcz. Ja cię rozumiem. Tak padłeś przede mną. Bać pan, przede mną strasznie upadłeś. Panu nie mogę nic, prócz łez. Ja sama cierpię. Idź waść. Prócz łez. Jaka plama dla mojej czystej duszy tak zwać panem gadać, jak gdybym rozumiała. Nie chcę o nic badać. Ja będę wiecznie Boga za ciebie prosiła. Nie bój się. My nie winni. Bóg cierpienia zsyła, ale można spokojność wyprosić u Boga. Ja pana żegnam wiecznie. Ja jestem u Boga. Nie mam co dać mu, prócz łez. Do ciebie nie spadam, że schylona nad tobą obleje cię łzami. Ty będziesz je pamiętał. Te łzy, proszę, proszę, proszę te łzy pamiętać i o mnie. Ja znoszę wielkie męki, lecz proszę źle nie myśleć o mnie, bo to, co teraz mówię, mówię nieprzytomnie. Bądź zdrowy.